Dentro de la vista anterior encontramos la línea paraesternal, medioesternal y la medioclavicular, al igual que las regiones, región supraclavicular, supraesternal, infraclavicular y mamaria. En la vista posterior encontramos la línea vertebral, línea escapular, línea escapuloespinal, línea infraescapular y línea duodécima dorsal. Y sus regiones son supraescapular, región escapulovertebral y región infraescapular. Desde la vista lateral del tórax encontramos la línea axilar anterior, línea axilar media y línea axilar posterior, al igual que sus regiones, región axilar y región infraaxilar. La inspección nos permitirá obtener la información del tipo de tórax, si hay alguna deformidad, si existe alguna anomalía y si hay alguna alteración de los estados de la superficie. Durante la inspección pudimos notar que nuestro pacientito tiene algunas cicatrices queloides y un poco de acné. En la exploración palparemos principalmente los tejidos óseos, que es la clavícula, se palpa su borde inferior y superior, y el esternón, que se palpa su manubrio. Dentro de nuestro paciente podemos encontrar que el borde superior de su clavícula se encuentra con un callo óseo, esto debido a que tuvo una fractura anteriormente. Del lado posterior palparemos escápulas. No se palpa solamente la escápula, sino también el acromio. Y las vértebras, se palpan las vértebras de 6-7 a la torácica T1. Dentro de los tejidos blandos vamos a palpar el diafragma, que son parte de los músculos inspiratorios, al igual que los músculos accesorios, que serían el esternocleidomastoideo, los escalenos y el pectoral mayor. Se realiza haciendo una inspiración y una expiración. Para los músculos expiratorios se palparán el recto del abdomen y los oblicuos. Por el lado de los tejidos blandos podemos encontrar que nuestro paciente se encuentra en buenas condiciones y con un buen movimiento durante la expiración y inspiración. Iniciamos con los sonidos normales. Todos son con ayuda de un estetoscopio y el principal es el sonido traqueal. Este es un ruido soplante con una tonalidad elevada. Se escucha tanto durante la inspiración como durante la expiración. Se encuentra a nivel de la laringe, la tráquea y el esternón. El sonido bronquial se oye sobre la zona external y paraesternal alta. Tiene un tono alto. Se oye claramente más en la expiración, que dura un poco más que la inspiración. Este se puede escuchar entre el segundo y el tercer espacio intercostal. El sonido broncovesicular se encuentra entre los omóplatos y debajo de las clavículas. El ruido tiene características de los dos anteriores, en un sonido suave de tono intermedio y que se oye en las dos fases. El murmullo vesicular se puede escuchar en la región axilar. El ruido es más suave y menos agudo, como un susurro. Se oye durante la inspiración y el comienzo de la expiración. Los ruidos crepitantes se producen por la apertura de vías aéreas que previamente estaban cerradas y se oyen algo así. El ruido roncus se produce cuando existe líquido o secreción en vías aéreas mayores o hay un estrechamiento de las mismas. Se oye algo así.
El estridor se produce por una obstrucción de la laringe o la tráquea y se oye algo así. El sonido de las sibilancias tienen un carácter musical con un tono definido. Según los casos, pueden auscultarse durante la inspiración. Las sibilancias se escuchan algo así.